Felly am fod Duw wedi bod mor drigarog wrthi chi, frodyr a chwiorydd, dwi'n apelio ar i chi roi eich hunain yn llwyr i Dduw. Cyflwyno eich hunain iddo yn Abers byw, ac oedd hwnna'n yn yr ail bennill o'r gan da ni newydd i ganu. Cyflwyno eich hunain iddo yn Abers byw, yn sy'n lan ac yn dderbyniol ganddo. Dyna beth ydy addoliad go iawn. O hyn ymlaen, rhaid i chi stopio ymddwyn yr un fath â phobl sydd ddim yn credu. Gadewch i Dduw newid eich bywyd chi'n llwyr drwy chwildroi eich ffordd o feddwl am bethau. Byddwch yn gwybod wedyn beth mae Duw eisiau ac yn gweld fod hynny'n dda ac yn ei blesio fe, ac mae dyna'r peth iawn i'w wneud. Gadewch i mi ddweud hyn wrthoch chi fel rhywun mae Duw wedi bod yn garedig ato. Peidiwch meddwl eich bod chi'n well na gyda chi. Byddwch yn onest gyda chi eich hun wrth ystyried faint o ffydd mae Duw wedi roi i chi. Mae'r eglwys yr un fath â'r corff dynol. Mae gwahanol rannau i'r corff, a dydy pob rhan o'r corff ddim yn gwneud yr un gwaith. Yn yr eglwys, da ni gyda'n gilydd yn gwneud un corff, sef corff y Meseia. Mae pob un ohonan ni'n rhan o'r corff ac mae arno ni angen pawb arall. Mae Duw wedi rhoi doniau gwahanol i bob un ohonan ni. Os ydy Duw wedi rhoi'r gallu ti roi neges broffwydol, gwna hynny pan wyt ti'n gwybod fod Duw am i ti wneud. Os mae helpu pobl eraill ydy dy ddawn di, gwna job dda ohoni. Os oes gen ti'r ddawn i ddysgu pobl eraill, gwna hynny'n gydwybodol. Os wyt ti'n annog rhywun sy'n annog pobl eraill, bwrwyddi. Os wyt yn rhannu deiddo gydag eraill, bydd yn hael. Os oes gen ti'r ddawn i arwain, gwna hynny'n frwd. Os mae dangos caredigrwydd ydy dy ddawn di, gwna hynny'n llawen. Rhaid eich cariad chi fod yn gariad go iawn, dim rhyw gariad arwynebol. Yn casau y drwg a chasineb perffaith ac yn dal gafael yn beth sy'n dda. Byddwch o ddifri yn eich gofal am eich gilydd a dangos parch at eich gilydd. Peidiwch byth a gadael eich brwdfrydedd oeri a bod ar dan yn gweithio i'r arglwydd yn nerth yr ysbryd glân. Byddwch yn llawen wrth feddwl am y cwbl sydd gan Dduw ar eich cyfer chi. Byddwch yn amyneddgar tra da chi'n dioddef a daliwch ati i weddio. Rhannwch beth sydd gynnoch chi gyda phobl Dduw sydd mewn angen. Ewch allan o'ch ffordd i roi croeso i ymwelwyr yn eich cartrefi bob amser. A da ni diolch i Dduw am ei air. Byddai'n cyfeirio at hwnna yn y munud. Bore dydd Sul dwytha, nes i ddechrau sôn am Moddion Gras, the means of grace. A mae yna dair preges ar y testun yna, Moddion Gras. A dwi'n sôn yn fras y bore yma am Moddion Gras ydy y ffordd mae Duw yn rhannu ras hefo ni. Mae o fel, chi'n bod, peipan yn cario dŵr, os da chi'n llnau ffenestri. Mae'r peipan yn foddion i gario dŵr. A mae Duw yn defnyddio pethau arbennig mwyn rhannu i ras hefo ni fel Cristnogion. Mae gras Duw yn rhyfeddol ac yn fawr ac yn anferthol. Mae gras Duw yn gyffredinol i ni, yn cadw'r cread enfawr yma i fynd o ddydd i ddydd. Mae gras Duw hefyd yn cael ei amlygu yn arbennig yn Iesu Grist. Fel yn bod ni'n gweld natur Duw yn y gras. A wythnos dwytha ni sôn ar gychwyn y breges am low maintenance garden. Gardd dyn plastig drws nesa ond dau. Gwair plastig a dim byd arall. Dim tyfiant. Chydig bach o chwyn yn dod trwy'r plastig rwan, oes?
dim bloda, dim ffrwythau, dim gwaith o gwbl. Mae'r ardd yn edrych yn un fath. A mae rhai pobl eisiau Gristnogaeth fod fel hyn, yn low maintenance. Bod dim rhaid gwneud unrhyw beth mwyn derbyn bendithion Duw. Ond mae'r hyn mae Iesu a'r hyn mae'r Beibl yn ei ddysgu yn dangos darlun chydig bach o wahanol i ni fel Cristnogion. Pan da ni'n dod i ffydd yn Iesu Grist, pan da ni'n deud Iesu ydy yn arglwydd a'n gwaredwr ni, a da ni yn edifarhau ger bron Duw, mae yna rhywbeth sbesial yn digwydd yn calonna ni. Mae'r Ysbryd Glân yn dechrau gweithio yn calonna ni, mae wedi gweithio cyn hynny, yn tyfu yn ffydd ni, yn tyfu ni fel dilynwyr i Iesu Grist. A mae'n arwydd o cael fod Iesu yn y comisiwn, yn yr adnod sydd ganddo ni ar y sleid y fama, yn deud fel hyn, felly ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion. A mae disgyblion i fod i ddysgu tra maen nhw yn yr ysgol. Mae Gwilym Jeffs yn gwybod am hyn. Mae disgyblion yn mynd i'r gwersi mwyn dysgu, dod i wybod. Dod i wybod mwy. Mae Rachel yn gwybod am hyn. Ac felly mae Iesu'n dweud, gnewch ddisgyblion, pobl sydd yn credu yno fi, ond yna pobl sydd drwy gydol i bywyd yn dysgu ac yn tyfu ac yn aeddfedu fel Cristnogion, ac nid yn aros yn union fel roddan nhw pam ddaru nhw ddod i gredu. Felly pan da ni yn rhoi ffydd yn Iesu, da ni dod i ysgol Iesu mewn ffordd, yn dydyn? A mae dysgu yn cymryd ymdrech, nid magic ydy Cristnogaeth. Lle da chi yn dod yn Gristion perffaith, y munud da chi'n dweud, dwi'n credu yn Iesu Grist. Mae o'n broses. Mae rhywbeth sydd yn digwydd trwy dymhora ein bywyd. Da ni bod yn ddisgyblion, o'r dydd da ni'n credu. Mae'r hada'n cael ei plannu cyn hynny pan da ni'n blant ac yn y blaen. Hyd nes yr ydyn ni yn mynd i'r gogoniant. A dyma lle mae Moddion Gras yn berthnasol. Moddion Gras ydy'r ffordd mae Duw yn rhannu ras hefo ni, yn tyfu ni fel Cristnogion, yn disgyblu ni, yn heiddfedu ni, yn hyfforddi ni. A mae'n defnyddio rhai dulliau yn benodol. Bod yn rhan o eglwys o deulu Iesu Grist. Mae hyn yn bwysig beth da ni'n neud heddiw, beth da ni'n neud o wythnos i wythnos. Oherwydd yma, pan da ni'n addoli ac yn cyfarfod, mae Duw yn defnyddio moddion i ras mwyn yn cryfhau, a'n hadnewyddu, a'n sancteiddio ni. Meddyliwch darlun bach, peidiwch am mynd ar darlun yn bell, bod y bywyd Cristnogol fel car. Da chi'n edrych ar ôl eich car, mae o'n cael MOT, mae'n ni yn dod mis Mawrth, a mae'n dweud mae yna rei pethau sydd angen i newid yn y car yma. Mae yna gynnal a chadw ar gar, mwyn i'r car fod yn ddiogel ac yn y blaen. Felly y bywyd o ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mwyn i hyn ddigwydd, mae Duw yn defnyddio Moddion Gras drwy waith yn Ysbryd Glân, yn ein geheglwys, yn ein calonna ac yn ein meddyliau ni, ac yn ein gwneud ni yn debyg i Iesu Grist. Dyna di sancteiddio. Da ni'n gwybod bod ni ddim yn debyg i'r Iesu yn aml. Da ni'n syrthio, da ni'n methu, da ni'n colli gobaith. Ond mae Duw drwy Moddion Gras yn sancteiddio ni, ac yn raddol yn gwneud ni yn fwy tebyg i'r Iesu. Felly mae Duw yn defnyddio yr eglwys, mae'n defnyddio y gair. Dwi am sôn mwy am hynny bore dydd Sul nesaf. Mae o'n defnyddio gweddi, mae o'n defnyddio cymyn a bedydd fel pethau arbennig lle mae Duw yn siarad ac yn argyhoeddi ni ac yn gwneud ni yn ddisgyblion i'r Iesu. Mae Paul yn dweud fel hyn, ddaru ni ddarllen y darn yma.
Felly am fod Duw wedi bod mor drigarog wrthach chi, brodyr a chwiorydd, dwi'n apelio arnoch i chroi eich hunain yn llwyr i Dduw. Cyflwyno eich hunain iddo'n aberth byw, un sy'n lan ac yn dderbyniol ganddo. Dyna di beth ydi addoliad go iawn. Ac yna mae'n dweud fod yr addoliad, y bywyd Cristnogol yn y newid ni gam wrth gam. A dyna da ni gael yng ngweddill y 12 bennod, ynddo? Mae'n bennod hyfryd yn sôn am y Cristion a sut mae'r Cristion i ymddwyn a sut mae o'i fod yn hael ac yn garedig ac yn wasanaethgar ac yn addfwyn ac yn feddylgar. A mae hyn yn digwydd wrth i Dduw weithio yna ni drwy Moddion Gras. O hyn ymlaen, rhaid i chi stopio ymddwyn yr un fath a phobl sydd ddim yn credu. Di rhai pobl ddim yn hoffi hyn weithiau. Bod rhaid i Gristnogion fod yn wahanol i bobl sydd ddim yn credu o gwbl. Pobl Iesu Grist yda ni. A mae hynny'n golygu bod yna bethau sydd rhaid iddyn nhw fod yn wahanol yn bywydau ni. Oherwydd na Iesu ydy'r arglwydd a'r brenin. Ac yna gadewch i Dduw newid eich bywyd chi'n llwyr drwy chwildroi eich ffordd o feddwl am bethau. Dyma Moddion Gras yn gweithio nghalon y Cristion fel i fod o'n cael ei drawsffurfio. Fel yn bod ni'n cael yn newid i fod ar lun a delw Duw. A mae hyn yn cymryd ymdrech yn dydi. Mae'n cymryd ymdrech i fod yn ddisgybl. O'n i'n sôn am low maintenance, mae'n rhai eisiau no maintenance Cristnogaeth. Ond mae Iesu'n dweud, chi ydy'n disgyblion ni. A mae'n cymryd ymdrech i chi fy nilyn. Mae Iesu'n galw arna ni gredu bod yn ddisgyblion, a mae hynny'n golygu cydweithio hefo Duw a defnyddio'r Moddion Gras i dyfu mewn ffydd a thyfu yn debyg i Iesu, gan garu Duw a charu Cydyn. Mae Pant y Celyn mor aml yn mynegu'r pethau yma. Dwi wedi codi 2 bennill gyn Pant y Celyn o Sanctiddia. Duw yn y newid ni i fod y debyg i'r Iesu. Sanctiddia benaid arglwydd. Ym mhob nwyd, chwant ydy nwyd, a awydd a blaenoriaetha ac ym mhob dawn. Rhoi gwyddo'r byr yn efoedd yn fysbryd llesg yn iawn. Paid a gadael i mi grwydro i fancw nac i fama, ond i aros efo ti. A mae darlun yma'n hyfryd yn dydi, bod Duw yn plannu egwyddorion teyrnas Dduw yn yn enaid bob yr un. Ac sydd megis per ar oglau, ogla da, yn dy natur di dy hun. Blodau hyfryd fo'n disgleirio dair a nef. A mae Pant y Celyn di mynd ar adain delwedd yn y fan yma, bod Cristnogion fel bloda. Bod ni fel bloda hyfryd sydd yn dod â arogl per i'r gymdeithas ac i'r byd. A mae Duw yn peri hyn ddigwydd drwy Moddion Gras. Mae'n hanfodol felly fod y Cristion yn rhan weithredol o eglwys. Mae'n bwysig fod yn hymdeithas hyd Gristnogion, oherwydd yn bod ni'n gallu annog yn gilydd i dyfu yn y ffydd. A'r cyfrynga i rannu bendithion rhyfeddol gras Duw ydy'r hyn dwi wedi cyfeirio atyn nhw'n barod. Mae oedfa o fawl yn cael ei defnyddio gan Dduw. Mae oedfa yn rhywbeth cwbl arbennig. Da ni'n dod at yn gilydd yn enw Iesu Grist, mae'r ysbryd glân ar waith, ac yn aml mae Duw yn siarad hefo ni fel unigolion a chynulleidfa. Mae gan Dduw rhywbeth i ddweud wrthach chi yn y gwasanaeth bore yma, drwy yr emyna, drwy y gair yn cael ei esbonio, drwy gymuno hefo'n gilydd. A weithiau mae hwnna'n bersonol iawn rhyngo chi a Duw. Da chi'n eisiau rannu fo fo neb arall. Ond mae Moddion Gras yn argyhoeddi ni
ac yn tyfu ni fel disgyblion Iesu. Ac wrth i ni addoli, mae'r ysbryd glân yn weithredol yn ein profiad ni. Da ni'n i gyd yn dod o'r un lle bore yma. Da ni wedi cael profiadau anodd rhai ohona ni. Da ni wedi cael profiadau da. Mae rhai ohona ni yn teimlo yn ddigalon neu'n isel neu'n stryglo. Eraill ddim wedi cael hynny. Ond mae Duw yn siarad hefo chi drwy Moddion Gras yn y gwasanaeth hwn. A'r peth ydy, os nad ydy Cristion yn derbyn Moddion Gras, addoliad, cymdeithas cyd-Gristnogion, myfyrio'r gair, gweddio, cymuno a bedyddio, mae'r ffydd yn gallu gwanhau. Mae'n awydd i fod yn calonna am faes gan Dduw. Da chi bod Eseia 55? O'n i wedi meddwl darllen honna ar y cychwyn, nes i neidio drosto fo. O deuwch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno. Gwahoddiad gan Dduw, os ganddoch chi syched bore yma. Ydych enaid chi'n sychedig am Dduw ac am fodlonrwydd. Dewch ata i, medda Duw. Dewch i brofi'r gras. Dewch i glywed am y cariad anorchfygol. Dewch i glywed am y gobaith sydd yn lamp na fydd byth yn diffodd. O dewch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno. Ar ddechrau mis Rhagfyr, o'n i'n edrych ar y car, Cascai, isan, mae o tu allan. Ac oedd un o'r teiars yn mynd braidd yn dena. Oedd yr tred yn mynd yn isal iawn. Ac yn mynd, o fydd o'n iawn am chydig bach eto, medda fi. Dyma'n y bythefnos yn mynd. Ac yng nghefn ymhen, bob tro ni'n mynd i'r car, o'n i'n meddwl, mae'r tred ar yr olwyn yna yn isal. A cyn dolyg, o'n i'n meddwl, dwi angen mynd draw i Gaerfyrddin, ydy'r tred yn ddigon dwfn. Mae'n bwrw glaw, o'n i'n gwybod bod o'n beryglus, o'n i'n gwybod bod o ddim yn beth da. Nes i draw i Gaerfyrddin mewn glaw hefo'r tred yn isal, isal, isal. O'n i'n gwybod doedd o ddim yn iawn, ond o'n i ddim yn gwneud dim byd ynglyn â fo. A felly, da ni hefo'n ffydd yn aml ynddo. Felly, da ni hefo'n cyflwr ysbrydol. Da ni'n gwybod i pethau ddim yn iawn hefo Duw. Da ni'n gwybod nad ydy pethau'n iawn yn ynghalon ni. Ond da ni'n gadael iddo fo fynd. Da ni'n gadael i'r tred fynd yn dyneuach a ranna o'n ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae teiar cariad yn gwisgo'n dena. Mae teiar yn tynerwch yn gwisgo'n dena. Mae teiar yn tangnefedd yn mynd. Mae teiar yn cariad tuag at eraill. A mae brake pads ein hamynedd yn mynd yn aneffeithiol tuag at pobl. Da ni'n anghofio llenwi tanc gyda thanwydd gras Duw. Ac mae'n brwdfrydedd ni dros waith Iesu yn mynd yn bryn. Da ni'n gallu bod felly efo'n ceir, ond y waith byth, da ni'n gallu bod felly efo'n bywyd ysbrydol ni yn hunan. Moddion Gras, rechargio, adnewyddu, disgyblaeth, sylweddoli cariad Duw, sylweddoli maint yr hyn a wnaeth Iesu Grist ar y groes, yn rhoi fywyd yn aberth trosta ni. Wedyn, da ni'n cael yn bwydo. Wedyn, da ni'n cael yn adnewyddu. Os nad yda ni, mae'r teiars yn mynd yn fflat yn ffydd. Gyda llaw, dwi wedi bod yn y garej erbyn hyn. A dwi wedi cael teiar newydd, a mae'n gwneud ei waith yn ardderchog, yn cadw'r car ar y ffordd yn ddiogel. Ac felly mae dod i Moddion Gras. Ni, yn fama, Ebenezer, teulu Duw, pobl Iesu Grist, a mae Duw yn bwydo ni gyda'n gilydd. I sylweddoli maint ar hyfeddod gras Duw yn gyffredinol ac
yn yr arglwydd Iesu. A pan byddwn ni yn cymuno rwan hefo'n gilydd, mae'r sacrament yn rhywbeth arbennig fel Moddion Gras. Mae Iesu wedi deitha ni, gnewch hyn yn gyson i gofio amdana fi ar hyn dwi wedi wneud. Ac felly trwy hyn mae Duw yn siarad hefo chi, yn eich bwydo chi, yn eich arwain chi eto i orfoleddu yn ei gariad yn ei anwyl fab Iesu. Bore dydd Sul nesa, os Duw a'i mynd, dwi'n mynd i sôn chydig mwy am air Duw, y Beibl fel Moddion Gras, ac yn agweddu hefyd. A dod â'r gyfres bach ar Moddion Gras i ben. Er mwyn i enw. Amen.